Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Kantor Pusat Bank Kalsel memberikan kesejukan tersendiri bagi warga Banjarmasin nang terkenal religius. Karena di area kantor nang berada di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, di dalamnya terdapat sebuah masjid nang dibari ngaran Ihsanul Barokah. Masjid ini untuk memudahkan karyawan wan nasabah serta warga nang ingin melaksanakan sholat lima waktu maupun sholat Jumat serta peribadatan lainnya. Kantor Pusat Bank Kalsel memberikan kesejukan tersendiri bagi warga Banjarmasin nang terkenal religius. Karena di area kantor nang berada di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, di dalamnya terdapat sebuah masjid nang dibari ngaran Ihsanul Barokah. Masjid ini diresmikan salah seorang ulama terkenal, yaitu Habib Syekh bin Abdul Qadir Assegaf, pada malam Sabtu 30 Mei 2024. Masjid ini untuk memudahkan karyawan wan nasabah serta warga nang ingin melaksanakan sholat lima waktu maupun sholat Jumat serta peribadatan lainnya. Terlihat pada tengah hari Jumat 14 Februari 2025, ruangan masjid dua lantai ini dipenuhi jamaah. Bahkan Jumat ini menjadi keistimewaan bagi jamaah karena khatib khutbah Jumatnya adalah Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina. ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan bahwa Rabb kami adalah Allah, kemudian mereka istiqomah, teguh pendiriannya dalam ketaatan, maka malaikat akan turun kepada mereka dengan mengatakan, "Janganlah kamu takut dan janganlah kamu merasa sedih. Bergembiralah dengan surga yang telah dijanjikan Allah kepadamu." Surah Fussilat ayat ke-34. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Suatu ketika Usai sholat Jumat, jamaah pun mendapatkan makan siang gratis yang telah disiapkan oleh manajemen Bank Kalsel. Kepala Kantor Cabang Utama Bank Kalsel Banjarmasin, Suryadi, wayah ditakuni Prima TV mamadahakan, merasa sangat bersyukur khatib khutbah Jumat kali ini adalah Wali Kota Banjarmasin, Ibnu Sina, yang memberikan pesan agar kita selalu banyak bersyukur di bulan-bulan nang di dalamnya memberikan keutamaan kemuliaan menyambut datangnya bulan Ramadan. Saban hari Jumat, Bank Kalsel, ujar Suryadi, membagikan pula makan siang gratis gasan kemakmuran masjid. Hari ini seperti biasa di Masjid Ihsanul Barokah, Bank Kalsel, kita menyelenggarakan sholat Jumat berjamaah. Dan alhamdulillah hari ini Pak Wali Kota, Pak Ibnu Sina, bersedia untuk menjadi khatib. Dan kegiatan kita juga, selain sholat berjamaah, kita juga menyelenggarakan Jumat Berkah. Jadi Jumat Berkah berbagi ini, dari karyawan menyediakan paket makanan sekitar 150 sampai 200 setiap hari Jumatnya, Pak, untuk kemakmuran masjid kita. Ini berlangsung setiap Jumat, Pak? Setiap Jumat, Pak. Dan kita khatibnya juga bergantian setiap Jumat. Dan lima waktu di masjid ini, ya, diselenggarakan sholat berjamaah. Direktur UPZ Bank Kalsel Muhammad Fajri Muhtadi berharap adanya partisipasi warga untuk turut serta memakmurkan Masjid Ihsanul Barokah. Kita mengharapkan warga di sekitar kantor kita ini untuk memakmurkan masjid lah, seperti itu. Karena kita menyadari bahwa kalau subuh terbatas lah orangnya. Nah, kalau yang hari-hari lain, yang seperti duhur, asar itu penuh aja. Dan libur dah, biasa kalau libur itu yang sedikit lah jamaahnya. Paling kadang-kadang oleh karyawan yang lembur atau satpam yang bertugas yang biasanya. Mengisi sini, Pak. Iya. Jadi untuk warga sekitar harus ikut berjamaah. Betul. Pak, kalau untuk Ramadan nanti seperti apa, Pak, masjid ini, Pak? Ada tarawih kah, Pak, atau gimana, Pak? Dengan peribadatan apa? Iya. Oke. Ya, mungkin langsung yang ini. Baik, insya Allah nanti di bulan Ramadan ada kegiatan takmir Ramadan yang setiap tahunnya kita laksanakan di, sebelum ada masjid kan kita di bawah, di basement itu. Basement. Nah, sekarang dengan ada masjid, insya Allah untuk kajian tausiah ba'da zuhur. Jadi setiap hari itu. Dan ada untuk hari Jumat aja yang kada sama hari libur. Jadi dari Senin sampai Kamis. insya Allah akan dilaksanakan di sini dengan apa-apa, penceramahnya atau tausiahnya bergantian. Sudah kita siapkan.